Mayap a yabak pu. Atyu tana king 33 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit a miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang familia, Annie Flores, Cesar Laika Manawis, Mr. and Mrs. Alfredo Navarro, king karelang 50th Golden Wedding Anniversary, Mr. and Mrs. Romano Beltran, king karelang 25th Silver Wedding Anniversary. Kaniting third day Novena Mass nang Kristong Hari, sponsor kambe da ring karelang pamilya, EMDZ, Aisel Ann Dampil, Mr. Diosdado and Mrs. Anita Dampil, Mr. Fred and Mrs. Sonia Tan, Mr. Edgar and Mrs. Marisa Suba, Mr. and Mrs. Danilo Vitug, Jesus Pangilinan. Para king birthday blessings da ri Daphne Eliza Vitug, Imelda Vitug. Para king special intentions kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Priscilla Buan, Divina Cruz, Liway Aviado, Rosalina Cagulangan, Joy Escoto, Nicole Elena Nucum for board exam, Sarah Claudine Bañez, Briella Hope Lugtu, Puring Gozum, Rosan Flores, Annabel Gonzalez, Victor Dionisio Jr. Para king malagwang kapaldanan da ri Edgar Garcia, Glesilda Bernandez, Alex Vergara, Joan Mara Vitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nit Sabado, Agustin Nelson Vitug, Ensing Kagiran, Francis Lizama, Myla Cortez, Marlene Quitoraño, Mauro Vitug, Jenny Yumul, Mona Lisa Guiñalon, Arvin Jan David, Kelvin Kiambao, Delina Tumbaga, Josepina Kiambao, Ki Jo Kiambao, Arlene Apaya, Sunny Canlas, Kim Jacob, Alex Vergara, Alberto David, Arnel Aguiluz, miyembru ning EMDC, Edna Austria, Bernie and Francis Lizama. Ganakan tala naman ding kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Nilo Paule, Eugene Vitug, Simo Cruz Jr., Bienvenido Limson, Norberto Miguel, Erlinda Daquis, Ludovico Lazarte, Emigio Lingad, Zenaida Diaz, Ronnie Santos, Lali Santos, Andy Arcilla, Godencio Gozum, Florencia Gozum, Paz Gozum, Eufrosinia Pagio, Leopoldo David Jr., Ryan Tan, Lulu Rapay Rapay, Agustin Pangilinan Sr., at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo kayang yayausan ning tupa ning kawan, aldo sa sasamban taya, aldo maligaya, dalitan ya o purian ya ing Dios Ginu taya, dalitan ya o purian ya ing Dios Ginu taya. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo kayang yayausan ding tupa ding kawan, aldo sasamban taya, aldo maligaya. Dalitan ya o purian ya ing Dios Ginu taya, dalitan ya o purian ya ing Dios Ginu taya. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ginung Jesus, sasabian mu, e ke sukat tatakut ganap king obra mu, at e kukutkut ing pigkatiwala mu kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, binye mu kekami ding dakal a kalam ning kasalpantayanan. Panamdam at pamisip, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, aduan mu ing itagulaling mi ing kekeng sarili king pamanatad karing sabla, king pibandian ning kekang kapatawaran at lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Atulan mu king mitmung pakalulu, o Ginu, at patawaran mu ing kainan mi't pamikasala. Daptan mung lungub kami karing tula ning bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan, karing tau, karing tau, karing tau, keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan, kapayapan, karing tau, karing tau, karing tau, karing tau, keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a maganaka at malugud ming Ibpa, e mu na ke ausan pang ipus nune kakaluguran. Binang dakal ing pigkatiwala mu kekami, ing paintungulan na ning kekang kayarian ning katuliran at lugud. Samantalang babie mu kekami ing saup mu. Ipagkalub mu kekami ing grasyang magobrang kayabe mu, ban sumulung ing pakalulu at kayapan keti king yatu, ban makiagum karing sablang Kristianu at karing sablang magdulap keka, kambe ring tapat a pusu king pamaglalang, pamikasundu, at tula king balang metung. Bustan mung abe-abe keng maglakbe king dalan papunta keka, O mabie at malugud ming Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Ing wagas a asawa, ninung manakit keya, migit yang e palak a ulaga kesa karing perlas. Ing pusu ning keyang esposo, konpiansa ya keya, at kapilan man e makalulu king uli na. Kabang atin bie na, king asawa na, pawang mayap ing daraptan na, kapilan man alang marok. Ala yang patugut mamabala na ampon lienso. Lulubid yang sarili nang sinulad, at iya ing mamabal king sarili nang imalan. Malam ya lub karing kalulu at karing atyu king pamangailangan. Ing timyas makalinlang, ing leguan kukupas, dapot ing babaing ating takut king Ginu, mangaintulid yang purian. Pasalamatan ya king sablang tapat na, pangaintuliran na ing kagalangan ding sabla. Ing amanu ning Ginu. King Dios. Mapalad la ring taung ating takut king Ginu. Mapalad la ring taung ating takut king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, at mibie-bie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kekang kapagalan, maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ring ating takut king Ginu. King pibale-bale mu, ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga. Ding anak mu, mengari lang sagiwang olibong tanaman a makapadurut king kekang dulang. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu, bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ya ing Jerusalem kekaban ning bie mu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, e na kailangan ing isulat ku pa ing panaun at oras a mapalyari la reting bage. Uling ikayu mismu, balu yu king ing aldo ning Ginu, kalupa ne ning panyatang ning mapanaku. Potang sasabian da ring tau, payapa at panatag ing sabla-sabla, biglang datang ing kasiran. E la makaligtas, uling ing panyatang na niti, kalupa ne ning pamiramdam ning babaing manganak. Dapot ikayu, kapatad, ala kayu king karalunduman. Inya e na kayu abigla ning aldo ita a datang anting mapanaku. Ikayung sabla, anak na kayu ning sala at anak ning aldo. E tamu para king dalumdum o para king bengi. Inya, Sukat tamung manatiling makagising, parating makasadya, at malinaw pamisip, e anti ring aliwa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Manatili kayu kanaku, at manatili ku kekayu, ngana ning Ginu. Ding sanga ku mamunga lang dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus elitan ne iting talimhaga karing keyang alagad. Ing kayarian ning banua apakiwangus me kaniti. Ating taung maglakbe king marayung lugal. Bayu ya menulakan, inaus na la ring keyang ipus, at penibala na karela ing kayang pibandian. Ing balang metung karela, likuanan na neng kualtang pilak, agpang king kayang gelingan. Ing metung likuanan na neng 5,000 pesos, ing kadua, 2,000 pesos, at ing katlu, 1,000. Kaybat na lang aintriga reti, meko ne. Kanita mu rin itang tinanggap 5,000 pesos, pemuhunan na la ring kualta at apadobli na la king pakinabang. Makanyan mu naman ing depatan na nitang tinanggap 2,000 at apadobli na la ring tinggap na. Dapot ing ipus a tinanggap 1,000, linwal ya at kinulkul king gabun, at karin na la selikud ding kualta ning keyang amu. Kalabus ning makabang panaun, ing amu ding ipus a reta, migbalik ya at menyawad yang kuenta tungkul kareting alagang peniwala na karela. Ing ipus a tinanggap 5,000 pesos, dinatang ya at ngana, "Ginu, likuanan yu ku pung 5,000 pesos. Lawan yu, mikapakinabang kung aliwang 5,000 pesos. O reni pu." Ngana ning amu na keya, "Masanting, salamat king sipagan mu't katapatan. Anti na ning apaniwalan da ka karing anti kareting bage a alaga, asahan mu, ipaniwala ku la keka ring lalung mangaragul a alaga. Mekeni, makisuluk ka kanaku." Kaybat na nita, dinatang ya naman ing ipus a tinanggap 2,000 pesos at ngana, "Likuanan yu ku pung 2,000 pesos. Alben yu. O reni pa ring 2,000 pesos a meging pakinabang ku." Ngana ning kayang amu, "Masanting, salamat king gelingat mu't katapatan. Anti na ning apagkatiwalan da ka karing anti kareting alaga, mekeni, makisuluk ka kanaku." Dinatang ya naman ing ipus a mipanibalan 1,000 pesos at ngana, "Balu ku pu, Ginu, ing maigpit kayu, pupupul kayu king e yu tenam, papalut kayu king e yu silbaganan bini. Uli na niyan, migaganaka ku. Inya selikut ku la king kulkul ding kekayung salapi. O reni pu ring pera yu. Ala kang kwentang tau, tikta ka katamad, ngana ning amu na keya. Balu mu palang pupupul ku king e ku tenam at papalut ku king e ku pipagalan. Bakit e mu la bildug ding pera ku king bangku, ban king pamagbalik ku, e mu sa ing asubli mu la, nune mika interes la mu man sana? Ngeni, kuanan yu la ring kualta keya, at ibie yu la king mekapakinabang a 5,000. Uling ing atin na, mirinan ya pang lakwas, angga king maging labis-labis ing atyu keya. Dapot itang ala, pati na itang ditak a atyu keya milako pa. Tungkul naman kening alang kwentang ipus a iti, iugse ye king karulumduman king lual, ban karin ya manangis at mitigis a ipan. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Well, in our life, we are aware that we are governed by many laws. There are what we call natural laws. Halimbawa, the law of gravity, the law of physics. For every action, there is an equal and opposite reaction, something like that. There is what we call laws about in economics, no? Law of supply and demand, law of diminishing return, no? And there are also what we call traffic rules and regulations, traffic laws. There are also what we call civil laws. But there are also what we call spiritual laws. No? In the words of Pope John Paul II, na, he calls it the law of gift or the law of a gift. Yun ang tawag ni Pope John Paul II, the law of a gift. In the gospel we have today, we heard the parable of Jesus, no? Kung tingnan mo, it's parang, it's more of a business matter, no? Iniwanan niya ng tamang halaga or according to their capacity. He left his slaves, no? A sum of money. One was given 5,000 pesos, and the other one, 2,000 pesos, and the other one, 1,000 peso. Again, according to his capacity. Then he left. But then when he came back, he asked for an accounting kung anong ginawa nila sa binigay na pera. So the one was entrusted 5,000, he came and returned the amount of 5,000 plus the interest or the gains, the profit he gained, which is another 5,000. The same way, the one was given, entrusted, was entrusted 2,000. Again, he came back with a double payment, naging 4,000. But the one who was entrusted 1,000, he got afraid, no? So, ibinaon niya ang 1,000. Kaya nung bumalik siya, galit na galit ang kanyang amo. "Ikaw ay tamad, wala kang kwentang tao, no? Hindi ka pwedeng pagkatiwalaan." No? Yung dalawa, they were given a reward, no? They were given a reward more than what they have been entrusted to them. But the other one, the one entrusted to him, was taken from him and given to the one who was able to gain 5,000. Kung pakikinggan lang natin ito, para bang it's more of a business undertaking, no? Capital and profit, something like that, no? But this is not the case. This is not what it is meant to be. Though there are sometimes we interpret this gospel in terms of what we call talent, gaining talents. For instance, you are given a talent in music. If you will not use that talent, you will not develop it. Even eventually, you will lose it. No? You are given talent in what they call in painting, something like that, in arts, or in invention, or intelligence, given a gift of intelligence, no? Kapag hindi mo ginamit, mawawala. But the more you use it, the more you gain something. Lalo dumarami when you begin to use it. But, sorry to say, this is not what the gospel is meant to be. What is meant to be in the gospel is more of a spiritual law. It is not the natural law, but it is the spiritual law. As I said, this spiritual law is given a name by Pope John Paul II. He calls it the law of gift. Because everything we have is a gift. It is all given freely. We call it grace. Everything, our life, our talent, everything that we have, everything that we have is all a gift. Why? Because we did not work for it. No effort is exerted just to gain what we have. Everything is a gift from God. Now, every gift that is given to us follows a particular law. And this is what we call the spiritual law. Well, the highest siguro, yung pinakamahalagang regalo na tinanggap natin, it is the gift of life. It is a gift of life. But then, as we tainted it with sin, nasira ang buhay na yan. And the next gift that we have is the gift of redemption. By that gift of redemption, we are given what we call a divine life. We are gifted with the divine life through Jesus. And this is what is entrusted to us, this divine life, no, that is gained by the redemptive act of Jesus. Ang pagliligtas sa atin, ang pagtutubos sa atin ni Jesucristo, ang naging bunga ay ang divine life, isang banal na buhay. And this divine life, we have to use it. We have to spend it. It has to multiply. But how? In the law, in the spiritual law, no? In the spiritual law, the principle is, the more we give it, the more we gain. Kaya many times, we will hear Jesus saying, "If you try to lose your life, you will gain it. The more you save your life, you will lose it." Iba eh. Divine life. Divine life is a grace. Ito isang biyaya na pinagkaloob sa atin ng Panginoon. It increases by the measure that we give it away. According to the measure that we give it away, that this divine life increases in us. The more we spend it for others, the more it increases in us. Yun ang batas na sinusunod, no? Kung kailan mo binibigay, kung kailan mo iniaalay, doon lalong dumarami, nagmu-multiply sa iyo. The more you give it. And that is the spiritual law that we follow. And this is the spiritual law that is expected from us, to use everything that has been entrusted to us. Ha? Ang ating karunungan, ang ating talent, ang ating kayamanan, ang ating kapangyarihan, lahat-lahat na ipinagkatiwala sa atin. Remember, we own nothing in this world. We own nothing in this world. We are born naked. in this world. Wala tayong kaano-ano. Basta't sinilang tayo na pati ang buhay natin ay galing sa Diyos. Lahat-lahat ay galing sa Kanya. And we are meant to use that. Magiging kapital natin. It will be our capital in order to gain a profit. And what is the profit we are expecting to receive from God? It is that everlasting life in heaven. Yun ang ating pinaka-reward na hinihintay. At makakamit lang natin yan if we know how to spend our life, not for ourselves, but for others. Kaya, sabi ko nga, no, sa mga gospels natin, many times you will hear the word fruitful, fruitfulness. The Lord is looking for fruits, fruits of our labors. But what are these fruits? 38 times we will find the word fruit or fruitfulness in the Bible. And the word success, you will find it five times. And that success is still related with fruitfulness. What is being fruitful? Yung pinaghirapan mo, subalit hindi ikaw ang nakinabang, kundi ang kapwa mo. Kaya ginamit ang word fruit precisely. Kasi walang halaman na kinakain niya at pinapakinabangan ang sarili niyang bunga. Meron na ba kayong nakitang halaman kinakain ang sariling bunga? Wala. At ang halaman ay nagiging makahulugan kapag ang bunga niya ay masarap para sa iba. Hindi para sa kanya, para sa iba. Kaya ginamit precisely the word fruits. Pinagpaguran mo, hindi ikaw ang nakinabang, kundi ang kapwa mo. Lalong-lalo na yung mga talagang nangangailangan nito. And the Lord is looking for fruits, not success. We may be successful in life, but we may not be fruitful before the eyes of God. Because when we speak of fruitfulness, it means what we gain for ourselves. When we speak of fruitfulness, I mean, when we speak of success, it means what is meant, that is meant for us. It is our own gain. But when we speak of fruitfulness, it is for others, para sa kapwa. Yun ang bunga na hinahanap sa atin ng Diyos. Kaya, the more we spend our life for others, the more we gain it. Not everyone who is successful may be fruitful. A successful person can only be fruitful when he uses that success, that gain in his life, for the sake of others. Then, his success becomes fruitful. Nagiging mabunga ang kanyang tagumpay. Ang matagumpay na abogado, a very successful lawyer, a very successful doctor, or a very successful professional. They may be successful in their own field, but they may not be fruitful before the eyes of God. Hangga't ang isang doktor, hindi niya gamitin ang kanyang karunungan sa pagtulong sa kanyang kapwa ng libre, unless you give it for free, then you simply appreciate what you have as a gift from God. Tinatanggap mo, regalo lang yan sa iyo ng Panginoon. So dahil regalo sa iyo, iregalo mo sa kapwa. And when you speak of gift, it is given freely, like grace. We receive graces from the Lord. We call it grace because we did not gain it. No effort is exerted from us in order to receive that grace. But the grace is given freely by the Lord. At ito ang sinasabi sa atin ng gospel. We are meant to double what has been given to us, not by gaining it, but by using it for others. We increase that divine life in us when we spend that life for others. Doon nag-i-increase ang buhay na banal sa puso natin. There is a poem. I don't know the author anymore. I forgot the author. It says, "A bell is not a bell till you ring it. A song is not a song till you sing it. The love in your heart is not put there to stay, but love is not love till it is given away. Love is not love till it is given away." So ito ang pinapahayag sa atin ng gospel na ito. Let us recognize all the gifts that God has given us, and let us use it to attain eternal life. Ang puhunan natin ay ang buhay natin, buhay na namamatay. Ang puhunan natin ay ang kayamanan natin, kayamanan na nawawala. Ha? Ang puhunan natin ay ang karunungan natin na kumukupas. Lahat ng yan na binigay sa atin ay nawawala. But if we use it for the sake of the Lord, if we spend it for others, it will return to us. Mawawala lahat. Buhay mo, kayamanan mo, mawawala lahat yan. But we spend it for others, we will gain something. We will gain eternal life. Kung tutuusin, agrabyado ba tayo? Ha? Ang dami nating pinagmamalaki sa buhay natin dito. Pinagmamalaki ang kagandahan nating lalaki, kagandahan natin. Pinagmamalaki ang karunungan natin. Pinagmamalaki ang kayamanan natin, ang posisyon natin, ang career natin, ang success natin. Pinagmamalaki nating lahat ito. These are all our gains. But remember, these are all fleeting. Pansamantala lahat yan. Lahat ng yan ay mawawala. But if we spend it in the spiritual law, according to that spiritual law, according to that law of a gift, that the more we spend it for others, the more we gain it, then hindi tayo agrabyado. Kahit na ubusin lahat natin ang nasa sa atin para sa kapwa, then we gain something. We gain an eternal life. We gain a divine life in God. Yun ang magiging bunga ng ating pinagpaguran para sa ating kapwa. And this is what is expected from us, na binigyan ng biyaya, maraming biyaya ng ating Panginoon. Amen. Talakad tamu pu, itamu ngan pu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate. At ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at pabie-bie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan misasamban ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasiag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang a alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban tairan na katamu at ding sablang taung sumulung king alang kupas a tula ning Ibpa. Nga tamung manalangin. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para king Santa Iglesia, mipagkatiwalan king pamanatad king pamikakasundu ning Dios, nukarin pa man at kenu man, ban ataid do ring sabla, painturu king ligaya ning Ibpa, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing siyentipiku, kambe ning karelang e pasabing kagiwan para king mayap at para king marok, ban atuklasan da ing tula ning pamanyuyu king ketawan, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing mimisip ing ala nong silbi at ala nang akarapat, ban atuklasan da ing tula ning mikakamalayan king karelang kagiwan, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing ating labis-labis king karelang pamangailangan, ban atuklasan da ing tula ning makabuklat a palad a pamamie karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing atyu king upaya, ban atuklasan da ing tula ning pamanyuyu, lalu na karing kalulung dili, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing sagana king kasalpantayanan at lugud, ban atuklasan da ing tula ning pamiyabut king kasalpantayanan da't lugud karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king lugud, kapanaligan. Ginung Jesus, ding bini ning kekang kalam a mitanam karing pusu mi, daragul at mamukadkad, ban mika maragul kang pupul ibat karing kekang talasuyu at kakaluguran. Manatili kang Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Uli ning keyang kayapan, Purian ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ning Ari ning gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Ipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ring Ari ning gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Ibie tala kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginung Dios, deti sanang ain a yayampang mi, pasulungan da ing lugud mi keka, at idala ra kami king bie alang angga. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage maragul at malati iti ngan dapat mu. Ing pamandaliwa ning panaun, kadeldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis, at mipagkatiwalan king lelangan, kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, magari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristo. Purian da ka, Ginu, kapamilatan ring sablang anghel, king karelang daralit ning tula, at ngamingang kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, ing kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimong ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe nang Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, Kabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yan pang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, sumulung ke sana king lugud kapamilatan ning Eukaristiang pigmasusian mi king kapigaganakan kang Kristong Jesus a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin para karing meangu bie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ya ing tayid mi karing kapatad ming meangu bie. Pasalamatan da ka king aldo a iti, para karing sablang meangu bie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at ding sablang dinapat mayap kekami. Tagapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing meangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin mu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang ustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu't pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu't pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pikalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong alang anggang kapaynawan. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang angga. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang angga. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, papamungan ta sanang mayap ing sablang kalam a pigkalub na kekatamu ning Ginu. Salamat king Dios.